Барлық беттерін нөмірлеуге 35 цифр қолданылатын кітаптың беттерінің санын анықтаңыз дейді. Кітаптың бетін табу үшін біз именно 135 цифр болса n қосылған 9 бөлінген 2 деген форма қолданамыз. Осы жердегі n-нің орнына 35-ті қоямыз. 35 оған 9-ды қосамыз да 2-ге бөлеміз. Сонда 44 2-ге бөлсек 22. Кітап 22 беттен тұрады. Demek 22 bitten tıratın kitabın bitlerin nömürlep şu üçün 35 sıfır kullanıladı.